Inutvet arve kejang pen lang kethe Langlokso PWD atovar kimi aroi pamandet. 14 nong Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar niphai 15 aningve iphongvet arve kejang Samelangso pen Langlokso adak atovar PWD atovar lang kethe kanglum aroi pamandet ajok gari motor lapen rat atum kacheleng akesung kachetong nang. Lang iktha. Team Karbi Anglong keja CEM pen bangso ahavar humri dam pen lang kethe pen kapajokji aphan saideng si keme athe lang kethelo pulotangte rong arlo hem rit anta lang inglum-et titi pusi kesung kephovek arat atum pen chethan pon. Anparta me Langlokso PWD atovar kapatang keder ajok non arve barla apor ahut rat atum kacheleng sung nangpiklo athe non pen mute aphrang ahut atovar aban abangsi cheleng memu puta tovar kacheleng arat atum pen lamthe chepaklang pon. Ante la contract atum keklem kedam aphan nangtum kopilo puji ke? La alanglitum keklem kedam ke kasai oi ajok asonsi mandet ason ajo, rat atum aphan kadokave lason kachongkri asonsi mandetlo lason atovar kamonai abang ke nelitum laso atovar kamonai pen nelitum abang ke kachehokdun asonsi mandetlo, bonsitame non abang ke nelitum kacheleng kachedam non inghan kangther kadokave nelitum gari kacheleng kachedam sitame sisak thudak asonlo. Aphrang atovar abang methum nak asonsi mandetlo jo. Non ta lang iktha lang kethe pen ajok tovar anta pondakdak detlo, tovar anta hingno laplo. Gari sitame kevek sitame kabor-i ason mandetlo jo. Rat atum sitame kedam kevang sitame kasisak asonsi dokoklo. Tangte pini Langlokso ekdom tovar ave jo pangthang kejang amat la tovar anta inglum laplo, ante latum la tovar kedam kevang kosonot? Oh, kasisak, nelitum kasisak doma. Chisak chetlo sar nelitum ke hedi. Ekdom lang kethe pen ajat pen gari ta parun-edetlo lasi. Sorkar asor nangrap asonte jale he. La Korkanthi area. Je kethe keding la council kachari atum abang he. Nangrap asonte. Tovar abang non mat prapjin pen nangpi asonte. Jale te. Kethe keding council area. Tangte ante Langlokso ke non ante laso tovar ke non la council atum sitame abang pe bonai bomlo, ante latum contractor aphan nangtum kopilo puji ke? Oh, la contractor atum aphan ke chuniri kang ke lapulo. Non la ekdom tovar abang mesen asonte bonai prapjin pen bonai asonte. Ke kan lo, ke nangli hem anta inglum laplo. Ante la nangli hem kanglum ante nangli kopilo pen Karbi Anglong kethe keding aphan chuniri ason doma? Karbi Anglong kethe keding atum aphan neli chuniri alam ke lapulo. Aphrang pen ta neli chuniri bomlo. Dak nelitum dorapet. President akhai Doren Ingti along ta, alangliphan ta neli report kipi batai, batai, batailo. Non nangli nangkerap dolo, la dolong dak nangli kimdetlo, apot neliphan abang ke ahem ke, laso alangroi neliphan ke hem nangtok dai. Apot border pitching nangpitha apot ta neli chehang ta longle. Ko non BJP dobom dobom. MAC akhai Raju Tisso mata along mata neli a-report pidunlo lata. Mata nanglangle. Lasi non abang ke alangtum ta theklongpo. Mo vang pulote jo. Kedung sung alam an abang ke neli, neliphan nangtheklongpo mati. La anputa alang ta san selang jo. Lasi report kepidunji alam abang ke neli report pidun thekthelo pon. Mane sorkar atum pen ta aphrang pen ta alangli chuningri dunbomlo. Seta la border pitching nangpitha pu la isi abang ke nangpipe pu ke punelo sorkar, sorkar pen ta la delong isi abang nangpilo, seta delong abang tuve lang thupi kejok abang, side abang abang hang dakdak detlo. Lapen thu abang ke konak Johnson Rongpi hem abang ke lapu border pitching avedet amatsi ke border pitching ta avedet amat ke hem arlo angdut sailo, ketun kedang adim ta avelo, me kejang adim ta avelo. Lasi government pen isi chikitsa jima, pu ya la ison bak kerap long jima, pu ya la ya. Itum aphrang ladak dobom non BJP chibom. Raju Tisso ta aphrang MAC ekbar ta hai-etlo, ko non ta ko chairman long thulang. Ako lapen Dolo Ingti ta dang itum rong isivetlo, itum Sarthe Ingti rong rong isivetlo, non alangli mondol president seta. Lasi aphrang ta non alangli ke arpu hini ni si cho, mondol president pen ako VDC chairman ta alangli long, pen aphrang ta kedamtang ahut ta mondol president longlo, ako lapen extend thu ako VDC chairman, ako lapen mondol president ta alangli long thulo, lasi itum bak rong isi lang, Jameson Rongpi chuningri ding lapu le, si border pitching ke nangpitha, neli hem ta ekdom tokdai, tokdailo, lasi lang kethe lote netum kedo thai avelo, ajat thai avelo lasi border pitching ke nangpitha pu same alangtum aphan ta pangkle avelo ne kopilo ne ta non abang ke avedetlo he jo. Abang ke tuve jopang thang tum narsuni lang thelo abang ke dak border pitching avedet ajok abang ke ekdom hem inglum japlo non ta. Nanglitum ta theklonglo, lasi hem arlo kechotun chodang adim ta avelo, mek kejang adim ta avelo. Keduk kesung, so kelilo atum non abang ke, anke pi charbak kre pin acham laplo. Lasi isi akehelo anke pudam un-e seta mondol president anke chevang ra ison bak akerap piji ma, pu ya he. Mondol kadokave aphan le pin is ta la kesung kepo ave atum aphan abang, asapso bak, sang han, dene la pe ri chepakrengji aphan abang isi bak mondol president mate neli choningri pidun la alam abang ke neli. Manja ahavar along ta ingtangkring pen Manja Digital News Forum kaparjap pon. Maiphu Dilip Hanse kongchunbang Sarlongki Hanse atum aphan pekpon tanglo. Kai kirla pu asonsi non digital media akai mate 4G 5G akai along asontin asai amo along ta kirla et lapen prek et rat achatai alongsi cheklangdaklo. Pinpur me nangli rideng jongsi smartphone, Android phone le kedolo pulotangte lake digital akai kachinidun kechenglo. Kopi apotma pulotangte ladaksi pirthe kacharting alam abirta chepachoi theklong etpo. Lasonsi non digital media akai pen kacheraplok jasemet birta kipi keprapnei pulotangte portal digital news henlo. Lasi digital news, portal news ansose kapaphrangdun thekji aphan pura pini Manja Town Committee Conference Hall along Manja Digital News Forum aro kaparjap mate kesengpon sengpon tanglo. Bangso MDNF along non amat kelang kapachariji aphan pura CC committee atum pen chedon sarsi MDNF amaiphu Dilip Hanse lapen kongchunbang Sarlongki Hanse lapen dihin rebang Rajesh Hanse atum aphansi arpu pekpon chotlang. Arni kaprek executive meeting ahutsi committee along paplengthupo pusi kachingvai along cheraipon. Non digital akai along news reporting kedam ahut anparta me news publish det aphi komatne kether kehap dokok lapen anparta me kaprek kaprek akesung keboi pen kachepajokji aphan isivet eklaivet karjapthipji aphansi bangso Karbi Anglong Digital News Forum mahang pathekponlo. Digital media along ke sonsuri abirta setame klangji. Athe media pulotangte neutral mate independent body. Reporting ahut kopisi ketheklong ma evidence atengsi paklang. Lahenlo digital media kemang. Laso ajoine government atum pen tame khang un-edetji. Pini ke ratchari asongjapo asongjapi atum an tame digital media alongsi cheklang nangkoklo lapen publicity aphan tame digital media along chiri nangkoklo. Lasi non ke Government of India pen ta aphrang Press Council of India, PCI, pu adim ke non ke Digital Media of India mate DMI pusi dengponlo. Bangso amei along KADNF CC Committee kongchunbang Nathan Ronghang, dunmeiphu Sopen Terang, rapchunbang Mongol Sing Lekthe, dihin ribang Donelson Timung lapen saihem chunbang Bapuram Singnar atum chetongdun. Anparta me pini bangso committee keseng amei along mesen pen kapachunlong aputhak Manja Digital News Forum ameiphu Dilip Hanse lapen kongchunbang Sarlongki Hanse atum ning kangsam pen Manja Town Committee Chairman Gautam Hanse aphan akero lapen kachoro pajirpon.